Selamu aleykum cemaat, bi xêr bin bo partekî nûê Alien Mentorship. Lem parte nûê da wate beşekî nûê ke de bite beşî sêyemî Alien Mentorship. Ewaney sêrî beşî yekem û duwem nekiye tika biçin sêr bikin paşan bide em beşa. Lem beşa de behsî babetekî zor zor giring dekin, du babetin ke zor zor giring in rastî yanî eger ew babetana bizanî tamamen konsept lût asan debît bo têgihiştin û heman şiya lût asan debît ku بتوانی لەگەڵ structure بڕۆین واتە بابەتی ئەمرۆ گرێداوە بە structure. ئەگەر هاتوو ئەم بابەتە بە جوانی تێگەیشتی واتە نیوەی small money concept ە دەزانی واتە بابەتێکی زۆر زۆر گرنگە. لەوانەیە زۆر بێتەحەمول بی لەسەر فێربوون، بەڵام بە یەک شت پێت بڵێم ئەوانە ئێستا ئەم کورسە دەخوێنن ئەگەر ئەتوو ئەزموونی دوو سێ ساڵێک لەسەر نەبەی بەخۆی هەندی سەری دەرسێکیش ئیسفادە ناکات واتە لەسەر ئەزموونی تو گرنگە. هەموو کەس دەتوانی فێر بیت و هەموو کەس دەتوانی تێبگەیجی و هەموو کەس دەتوانی trade ی لەسەر بکات بەڵام هەموو کەس ناتوانن ئەزموون ببەن واتە لەسەر تووە ئەتۆ ئەزموون ببەی واتە 70% لەسەر بن دەستی تووە لەسەر ئەوەی هەموو کەس شیکال و بازار بکەی و نەخۆشی و تێکوشان ببەی. ئەگەر حەز دەکەی بە شێوازێکی سرع فێر ببی ئەم کورسە بەجێ بێلە و پێویست ناکە بخوێنی چونکە ئێرە شتێک نییە بە ناوی خێرا واتە بە شێوازێکی خێرا فێر ببی شتێک نییە وازحە شتێک نییە بە ناوی خێرا تۆ فێر بی دەبی زۆر بە تەحەمول بی تەحەمول بی لەگەڵ من من چی دەڵم هەر قسەیەکی دەڵم چ دەڵم واتە زۆر زۆر تێکوشان لەگەڵ ببی ئەمن لێرەمە بۆ ئەوەی یارمەتیت بدەم نە لێرەمە motivation ت بکەم ڕاستیەکە پێت دەڵم کە کو دەتوانی فێر ببی نەک پێت بڵم بە مانگێک فێر دەبی بەڵکو پێت دەڵم بە یەک ساڵ فێر دەبی. ئەمن دەتوانم بە مانگێک هەموو دەرسەکانت پێت بڵم بەڵام ئەمن ناتوانم بە یەک ساڵ ئەزمونم پێت ببەخشم واتە لەسەر دەستی خۆتە. المهم انشاللە هەموومان سەرکەوتوو دەبین و تا دەست بە کورسەکە بکەین. باشە جەماعەت ئێستا دێینە سەر کورسەکە لێرەدا بە جوانی شەرح دەکەم کە بابەتی یەکەمی ئەم part ە ئاسانە بۆ تێگەشتن. بابەتی دووەم چاک قورسترە بەڵام ئەوە لێ ناکەم بڵێم کە زۆر زەحمەتە نازانی بەڵام هەوڵ دەدەن بە ئاسانی فێرت بکەم باشە ئەوە یەکەم باز دەکەین کە زۆر زۆر ئاسانە بۆ تێگەشتن ئەویش وەکو دزانن کە پێشتر مە باسی چ کرد؟ مە باسی inducement ی کرد و مە باسی هەندێک کە pullback کود دەست نیشان بکەین pullback ێکی دروست و ئەوەش مە باسی inducement ی کرد. مە گوت کەگت بتە inducement pullback ی یەکەم و ئەدی کاک ڕۆتۆم pullback ی دووەم و سێم ئەو شتە دەبنە چ؟ ئەوە ئێستا دەچینە سەر بابەتەکە بۆ پێت بڵێم لە کاتی pullback ی دووەم ئەتۆ چ دەکەی؟ دێنە سەر بابەتی یەکەمی ئەم part ە ئەویش پێی دەڵێن POI یاخود بە درێژی پێی دەڵێن point of interest. باشە point of interest واتە شوێنێکە کە خەڵک زۆر حەزی لەسەرە بۆ trade کردن یعنی خواستیان لەسەر ئەو ناوچەیە ها interest ە. تەمام یعنی لەوەنە نزیکی ئەگەر مەسەن ئەمە 10 نەفەر خڕ بینەوە دەڵێن ئاه ئەو ناوچە چەند گرنگە. ئا ئەوە interest ە. باشە ئیجا ئەو کاتە پێی دەڵێن POI لەو POI ە بە چ دەستنیشان دەکەین جماعەت؟ مە گوتمان کە ڕۆلی order block و order flow چەوەیە دەرسی چوومان گوتمان کە order block و order flow چیە؟ ئێستا ئەم order block ە و ئەو order flow ە لێرە ئیشمان دەبێت بۆ چ؟ بۆ دەستنیشانکردنی POI واتە ڕەبتە. وازحە؟ ئەتو ناچی هەلا شوێنەی بنووسی order block order flow ناخەر ئەم order flow order block ە transfer دەبێت بۆ چ؟ بۆ POI. وازحە؟ ئەم POI کەی دروست دەبێت؟ لە pullback ی دووەم بن inducement دا زۆر ئاسان واتە لە دوای inducement POI ە گریمان بەم شێوازە مارکی بەرز بوو pullback ێک کرد بەرز بوو pullback ی دیش کرد بەرز بوو. ئێمە یەکەم pullback دەکەینە چ؟ inducement. باشە بن inducement ەوەی خۆ دەڵێن دوام pullback ئێمە دەکەینە چ؟ POI بەم شێوازە. تەواو ئەو POI بە چ دەستنیشان دەبێت؟ بە ڕێگای order block و بە ڕێگای order flow. وازحە زۆر زۆر ئاسانە. لێرە دە سەرەتای نمونەیەکی سە bullish POI قسەکەین بە کورتی پێ لای POI جوانتە لە point of interest. لێرە جما سەیرکەن ئەمە pullback ێکی منی دروستە وایە پێش ئەمە دابەزینێ بکات بەرزترین candle B بووە بنەکەی دەرکرەوە ئەمەشە بووسەکە و فاڵەدا واتە لێرە ئەمن pullback ێکی دروستم هەیە. مارکێت لە سەرتە چ pullback ی دی نەکردیە ئێکسا دابەزی کاتێک دابەزی یەکەم pullback م دەکەمە چە؟ inducement وایە کینە small money ترامپ. باش ئەوە inducement دەرکرد. کاتێک market هەوڵ دەدە لە inducement X بەرز نەبیتەوە باشە هەندێک کات market لە inducement X بەرز نەبیتەوە هەوڵ دەدات بێت شوێنێکی دیش mitigation بکە mitigation مەبەستمان ئەوەیە کە شوێنێکە زۆر گرنگە دەچێتە ئەو مەنتەقەی mitigation دەکات باشە لێرەدا دیارە کە inducement reaction ی نەبوو دابەزی کە دابەزی سەیری چ دەکەن جماعەت ئێمە سەیری POI دەکەن دوای inducement دەبێتە چ POI POI بە چ دروست دەبیت بە order block یاخود order flow ئێستا لێرەدا من چایە لێرەدا پێش هەموو ئەم بەرزبوونە بکات ئەها ڕۆڵی order block ەتە بیانگو نزمترین candle ئەم بیە بەوەیە ئەم بیە دوو role ی هەیە دەستە چەپ ئەوە یەک role ی دواتر imbalance وایە ئەوەش imbalance. واتە لێرە دەبێتە چ؟ دە دەستنیشان دەکەی دەستنیشان نەکەی بە ناوی order block بەس دەستنیشان دەکەی بە ناوی POI کاتێک market دێتە ئەم POI mitigation دەکات واتە خۆی لێ دادات ئەوجا بەرز دەبێت بۆ break structure ێکی نوێ وازحە جماعەت ئەوە POI ئەم PO ئەو نمونە لەسەر بۆ بچینە نمونێک لەسەر ئەم جورە POI ە کە بە order block دروست دەبیت. لێرەدا دەمەوێت ئەتۆ ڤیدیۆکەی بۆ یەک خولەک بوەستێنی بۆ ئەوەی تەماشای ئێرە بکەی ئەمە دەبێتە pullback یاخود نا. ئەم ناوچە مەبەستم لێرە ئە بەرزبوونە بەم شێوازە نەکریا وەکو pullback بە چاو سیر دەکەم pullback ە ئەوجا لێرە با بزانین pullback ە یاخود نا. ڤیدیۆکە ڕاستینە و بڕیار بدە. باش لێرە ڤیدیۆکەت کە ڕاستان ئەگە ئەم بین بە چەو سەیر بکەین دەڵێی pullback ە وایە لەوانە زۆربەی ئەوەی سڵامانی کۆسی بێرە بکەنە inducement بەڵام ئەمان نەبووتە pullback بۆ پێش ئەم دابەزینە بکات بەرزترین candle کیان بوو ئەم ڕسۆسیەوەیە واتە مەدەکینە candle ی یەک ئەم ڕسۆسیە بووە role ی مە چییە کە بەرزترین candle دیار کرد دەبیت چ بدەر بکات بنەکەی وایە بنەکەی ئەم candle ە لە کوێدا لێرە دەبوو ئەو shadow حتا ئێرە هات بوو ئەو جواب pullback حساب دەبوو بەڵام مادەم shadow ەکە لەوێ نەهاتە واتە ئەمە گرنگی بەم pullback ە نادەن ئەمە ئێرە ناکەنە inducement دەچنە بنتر لە بنتر بزانیت هەیە pullback ی دروستتر وەکو لێرە پێش ئەم دابەزینە بکات بەرزترین candle ئەمە بوو وایە ئێ بنەکەی دەرکردە بەلی بنەکەی دەرکردە BOS ی دروست کردە بەلی BOS ی دروست کرد ئێ تەواوە تاوان pullback ێکی دروستە ئەگەر لێرە خۆ BOS یش دروست بیت بەڵام pullback ی دروست بیت ئەتۆ هەم بە BOS حساب نەکەی هەم بە pullback یش حساب نەکەی هەم بە inducement یش حساب نەکەی سیرکە کو لەسەر یەکتر رابتن باش ئێستا لۆما inducement دیار بوو کە ئەم pullback ەیە واتە ئەتۆ لێرە خەلەت تێناگەی بۆ inducement بکاربینی ئەتۆ inducement لێرە هەیە وازحە ئەو inducement ەکە ئەوە small money ترامپ لێرە بۆی دەگەن باشە کاتێک ئەو inducement ە دەرکرا دوای inducement ئەمە سەیری چ دەکەین گوتمان سەیری POI دەکەین باش وەرە لێرە کە دەبینین ئەم pullback ی دووەم کە ئێرە ڕوویدا ئەو هەموو بەرزبوونە پێش بکات نزمترین candle من ئەم candle ە ڕەشەکەوەیە باش یەکەم role دەستە چەپ دووەم role imbalance وایە باش ئەوە order block ێکی وازە واتە ئەمە ئێرە دەکینە POI ئەوە POI ئێمەیە وازەحە کاتی خولەی POI دا ئێمە هەوڵ دەدەین لە دووربای بچین تاکو BOS ەکی نوێ وازەحە ئەمە نمونەی POI لەسەر order block دەچینە نمونەکی لەسەر POI order flow. ئێرە مەچەنە مە دوو pullback ێت هەین pullback ێک ئەمەیە دواتر ئێرەش pullback ێکی ڕوویدەوە سەیری ئەم pullback ە دەکەین کە پێش ئەم بەرزبوونە ڕووبدات دەبیت چ بکەیت نزمترین candle دیارکەن ئەوە نزمترین candle چونکە ئەوە bearish ەکەیە باشە دەبیت high ەوێت دەرکرد بیت ئەوش high ەوەیە وازحە. BOS ەکەش ڤاڵە بێت ئەمەش BOS ەکە بە جوانی گرتیە تاوەتە ئەمە دەبێتە pullback ێکی دروست و یەکەم pullback ە ئێمە دەکینە چ ئەو inducement وازحە ئەمەژی order flow ئێمەیە جمە سیر بکەن ئێرە دابەزینە کردە بەرز بووە و دەوەزیە وازحە زۆر زۆر وازحە سیرکەن دابەزینە کردە بەرز بووە دەوەزیە وە تا تو بێ ئەم بنکە و ئەم سەرەتێکە چە order flow وازحە لێرە بوو لێرە ئەمە دەبێتە چ ئەمە دەبێتە order flow وازە ئەم order flow transfer ی چ دەکەین بۆ POI ئەمە دەکینە چە POI تەمام ئەوجا لێرە inducement ەکە دەرکرا خۆ لە POI دا و دابەزیە بۆ BOS ەکی نوێ سیرکەن جماعەت بابەتی POI زۆر زۆر ئاسانە بۆ تێگەشتن واتە. پشتی inducement ê PUI دروست دەبێت. ئەم PUI بە چ دروست دەکەین؟ بە ڕێگای order block و order flow. یعنی زۆر زۆر ئاسانە بۆ تێگەشتن. وازحە؟ ئەمە بابەتی یەکەمی ئەم part ە بوو، ئەویش پێ دەڵێن PUI. دەچنە بابەتی دووەمی ئەم part ە. ئەگەر دەتەوێت ئاستی خۆ بەرەو باشتر ببەی ئەوە دەتوانی join ی ئەکادیمی من ببی کە ئاستێکی professional تر پێدەبەخشێت. دەتوانی لێرە سەرەتا بێی هەموو detail ەکانی ئەم ئەکادیمیە بزانی، سەیری ئەم ڤیدیۆ شتانە بکەی و لێرەژی دەتوانی بزانی لە چ بابەت پێکهاتووە و لێرەژی دەتوانی بزانی ئەنجامەکانی ئەو پارانەی کە تەڵەبەکان وەرگرتنە ئەمانە بە هەمان شێوە ئەمە هەموو certificate ی منن. لێرەژیش دەچێ بەشی ئەنجامەکان. لە بەشی ئەنجامەکان لوت دیار دەبی کە ئەنجامی هەموو تەڵەبەک لێرە گوتراوە کە feedback یان چووە لەسەر ئەم ئەکادیمیە بە هەمان شێوە هەموو بڕوانامەکانیش لێرە بەدەستیان هێنا دەتوانی چە بەشی چونە ژوورەوە. کاتێک دەچیە ناو کۆرسەکە بە شێوازێکی مۆدرێنە دەتوانی لێرە یەکسەر بەردەوامی لەسەر ئەو topic ە کە پێشوە سەیرت کردیە دەتوانی بچە بەشی خولەکان لێرە بەشی خولی free هەیە و بەشە premium هەیە لێرە داگرین لەم خولەدا شەش مۆدێلی هەیە و 42 وانەیە یعنی زۆر زۆرە لێرە سمامانی کورسی وانەکانە بە مەشی ICD و بە مەشی و fundamental و prop firm و هەموو شتێک لێرە دانرایە. بە هەمان شێوە دێە ناو community دیسکوردی ئێمەدا کە لێرە شیکاری خۆم دائەنم و بە هەمان شێوە meeting دائەنم و بە هەمان شێوە چاتی تەڵەبەکان هەیە لێرە دەتوانی ئیسفادە لە هەموو کەسێک بکە ئەوانە زۆر شارەزان لە بازاڕدا بە هەمان شێوە شیکاری تەڵەبەکان لێرە هەیە کە دەتوانی ئیسفادە لە هەموو شیکاری تەڵەبەکانی من ببینی بە جوانترین شێواز. ئەگەر دەتەوێت join ی ئەم ئەکادیمیا بی لینکی دیسکورد لە بن ئەم description ە دانم دەستپێک دە بەشی ticket ی یارمەتی لێرە ticket دەکیەوە کە کۆتت ticket کردەوە لێرە ناوەکە دەنووسی ژمارەی مۆبایلی دەنووسی و شێوازی پارەدان submit ی دەکەی و ئەمەش دێمە خەت و داخلی ئەو ئەکادیمیا دەبی. باشە جەماعەت تازە هاتینە سەر بابەتی دووەمی ئەم part ە کە پێت دەڵێن market structure. ئەم market structure ە زۆر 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 گرنگە بزانی چونکە بەپێی ئەم market structure ە لوت دیار دەبی کەنگی inducement ی دیارکەی کەنگی POI دیارکەی یعنی زۆر زۆر گرنگە لێ بزانی ئەگە ئەو structure ە لە دیار بوو واتە لە دیار دەبی کەنگی بڕیاری بەرزبوونی بازاڕ بدەی و دابەزینی بدەیت چونکە لێرە دەولومە دیار بی کەنگی بازاڕ لە bullish ەوە دەبێتە bearish یاخود لە bearish ەوە دەبێتە bullish. بە کوردی خۆمان بڵێین کەنگی لە بەرزبوونەوە دەبێتە دابەزین یاخود لە دابەزینەوە دەبێتە بەرزبوون. واتە زۆر زۆر گرنگە ئەم بابەتە بزانی. وازحە؟ دوو شتی زۆر زۆر گرنگی لەم بابەتەدای ئەویش یەکەم شت پێی دەڵێن higher low و lower high. ئەم بابەتە زۆر زۆر گرنگە کە کوردی پێی دەڵێن HL و LH پێویست نەکە بەم شێوازە بڵێ ئێکسە بڵێ higher low و lower high کە شتێکی زۆر گرنگە بۆ ئەوەی بزانین کەنگی market lower high دروست کات و و هەمەشە higher low دروست کات یعنی زۆر زۆر گرنگە بەم lower high ە و higher low ە دەزانین کەنگی بڕیاری ئەوە بدەی market لە بەرزبوونەوە دەبتە دابەزین و لە دابەزینەوە دەبتە بەرزبوون. وازحە و شتێک دیش پێی دەڵێن CHoCH ئەم بە پێی دەڵێن بە کوردی پێی دەڵێن چوچ بەڵام بە درێژەکە پێی دەڵێن change of character واتە بە ناوەکەی دیارە change of character ئەو character ەکە bullish بوو دەبێتە bearish change ەکە ناوەکە دیارە وازحە بە کوردی پێی دەڵێن چوچ ئێکسا بڵێ change تەواوە لێرە سەرەتا بە بچینە سەر higher low lower high ەکان ئەوجا بە باسی چوچەکە بکەین. باشە لێرە دێینە سەر bullish CHoCH خۆی ئەم CHoCH ە و higher low lower high ەکە پێکەوە گرێدانەوە تا تەمامکەر یەکترن. لێرەدا پێتان دەڵێم کو بە ئاسانی ئەم higher low lower high ە بدوزنەوە و کەنگی بڕیاری ئەم CHoCH ە بدەین. سەرەتا بۆ بینە ئێرە جماعەت کە pullback ێکی دروستمان هەیەوە پێویست نەگە دووبارە بکەمەوە کام pullback ە دەبێتە inducement وە باش و لێرە pullback ی دوامش دیارە کە order block ە دەبێتە چە دەبێتە POI سیرکە هەموو کە بەم شێوازە لە خۆدەکە قیاس هەوڵ بدە تێبکە باشە ڕجان هەوڵ بدە تێبکە جماعەت سەر لەسەر میشکل لەسەر ئەوە بینە دەرێک ها کەنگە قازانج دەکەم کەنگی فێر دەبە کوڕ ئەو هەموو شەنە چە بزانم تحملت هەبیت تحملت هەبیت دەبی لەگەڵ من بەردەوام بی بەخۆی بەردەوام نەبی هینۆگە چ هەدەفی بەڵام دەبی بەردەوام بێ ئەوجا هەر شتێک لێرە بڵێم تکایە ئەگەر دووبارە تێنەگەشتی ئەم ڤیدیۆ دووبارە بکەوە ها هەوڵدە. Kî bikey. Başe. Sêrken cimat. Katek ême inducement man derkir. Ha, kine qiyas. Katek me çi kir? Inducement man derkir. Ew cih girîng niye xwe li POI de bîn yan ne, belam girîngekî li min çi inducement derkir bît. Girîng niye yanî xwe li POI de bît, bes inducement derkir bît. Wasa katek em inducement de derkir و market توانی چ بکات؟ توانی بوسێکی نوێ دروست کات واتە کۆ لێرە مە نەمە inducement مان هەیە ئێ market ناتیە خارێ ئەم inducement ە دەرکراوە گوتم چ گرنگەکە لەسەر چ inducement ە وایە گرنگ نییە کە خۆ POI دابین بەڵام لێرە دیارە خۆ POI دا مشکلامان نییە کە ئەم inducement ە دەرکرا و market بەرز بوو توانی چ بکات؟ توانی BOS ی دروست کرد BOS ێکی ڤاڵەت واتەی دروست ئەمە زۆر گرنگە پێش ئەم BOS ە کە دروست بکە جماعت دەبی چ کرد بیت؟ inducement دەرکرا بیت و خۆی لە POI دەبی خۆ لە POI دەبی گرنگە بەس inducement دەرکرا بیت پێش ئەم BOS ە ڕوویدات و کاتێک market چوو ئەم BOS ە کرا ڤاڵەت واتە ئەم باسی ئەم BOS ەمە بە بەدی گرت ئاتۆ دێ چ دەکەی؟ دێ نزمترین ئەو ئاستە دیۆدەکەی کە پێشوەخت کۆ inducement و کۆڵ دەرکریا کە ئەم نزمترین candle ی لە کوێیە دێ دەستنیشان دەکەی کە لێرەوە ئێ کاتێک دەستنیشان دەکەی دەنووسی higher low بۆ دەنووسین higher low چونکە market پێش وەخت inducement مان دەرکردیەوە توانی چ BOS ێکی دروست کرد ئەمە پێمان دەڵێت کە market بە شێوازێکی بەرزبوونە. Higher low مەبەستی پێ ئەمەیە جماعەت higher low higher ها یعنی بەرز بوونە وازحە بە هەندێک گرنگە ئەتو دەستنیشان بکەیت کاتێک ئا higher low من دەستنیشان کرد level ی چوچەکە لو دیار دەبێت لێرە دەنووسین چوچ ئەو جو دواتر بەسی ئەم چوچە دەکەین بەڵام ئەمە دەبتە level ی چوچ باشە واتە گرنگەکە چییە؟ کاتێک market inducement ی دەرکرد و توانی BOS ی دروست کرد ئەوە دەبتە چ؟ Higher low بۆ بەرزبوونی بۆ دەبەزنی دەبێتە چە lower high عەکسەکە باشە گەنە گوچکی خۆ بە جوانی تێ بکەن ڕجاان دووبارە کەمەوە کاتی ئین market inducement دەرکرد خۆ لە POI دەبی خۆ لە POI نەدەبیت بچیت BOS ی دروست کرد ئەوە دەبێتە شوێنی higher low کیرە ئەوە bullish ەکە باشە لە کوێ دەبێتە شوێنی higher low پێش ئەوە چی ئەو BOS ە دروست کە نزمترین دەستنیشان کە پێش ئەم بچم BOS ە دروست کە نزمترین جه کیرە ئێرەیە تەواو دەستنیشان دەکەی higher low باشە بەڵام ئەم higher low ە لەوەنە بۆ هەمیشە لەو منتەقە نەمینیت واتە بێتە transfer کردن لەو شوێنە بچتە شوێنێکی دی وازحە ئەو کات کەی ئەم بڕیارە دای کاتێک دیتمان لەسەری ئەو ناوچە باشە دیتمان شوێنێکی دی توانی چ بکات شوێنێکی دی توانی inducement ی دەربکات بە هەمە خطوە inducement ی دەربکات خۆی لە POI دەبی خۆ لە POI نەبی گرنگ نییە inducement ی دەربکات و چ بیت BOS ێک دروست کردبیت وتە چ؟ وتە ئەم role ە هەمان role ی ئێرە نییە کە پێشوەختمان گوت کە market inducement ی دەرکی کرا BOS ئێمە بڕیاری higher low داین ئەدی ئەکە ماسەلەن ئێرە ژی ڕۆ بدات ئەدی ئێرە بڕیاری چ دادەین ئەگەر مەسەن دیسان inducement دەرکی BOS دروست کرد ئەو کەتە چاکەی ئەم higher low ە کە ئێرەت هەیە دەبێتە transfer واتە دەهێتە بە گواستن لو ئەو ناوچەیە نزمترین ئاستی دیار دەکەین پێش ئەو BOS ە ڕوویدا ئێرەیە باشە دەبێتە ئێرە شوێنەکە واتە ئێرە هاتە بە گواستن بۆ ئێرە قورسە قورس نییە باشە بەس دێتە بە گواستن کەی دێتە بە گواستن کاتێک زانیمان لەسەری ئەو higher low ی دیسان market توانی inducement ێکی دەربکات ئەو BOS ێکی دروست کرد گریمان لێرەژی ئەگەر market مەسەن ئێرە pullback ێکی دروست کرد Market هاتە خوارێ ئێرە inducement ی دەرکرد باشە و چوو سەری BOS ێکی دیش دروست کرد واتە چ؟ واتە inducement مان دەرکرد و BOS دروست کرد ئەم higher low ە دێتە بە گۆستن بۆ ئێرە ها سیرکەن زۆر زۆر ئاسان جماعت باشە ئەمە لەسەر بەرزبوونیە دەچینە سەر دابەزینی نمونەی دابەزینیش هەمان شتە بەس لە جێتی higher low دەکەنە lower high وازحە کاتێک بەم شێوازە inducement ی کاتێک بەم شێوازە market inducement ی دەرکردو خۆ لە POI دا گرنگ ناوەنجە خۆ لە POI دات و هاتا خۆری BOS ی دروست کرد ئەوە چ دەکەن دە ئێرە دەکەنە lower high باشە ئەگەر دیتمان لەبن ئەم lower high ە market ناتە سەر هیچ یەکسەر هات دابەزین بوو بەڵام دواتر مەسەلەن ئێرە. Bosî dirust kir inducement ekî derket û tuwanî dîsan bête xwarê em bose dirust ket ke çunke pêşwext inducement ê derkiriye ew got em li wir haye dê de transfer kirin bo êre zor zor asan e tamam dîsan eger me girîman êre inducement ek dirust bû market ew inducement e derket bosî dirust kir ew got ew li wir haye dê de veguhestin bo êre Qurs niye. Zor asan e. Baş e. Eme babetî hayelû li wir hay bû key dête transfer kirin yani şûneke key dête gorîn. Baş e. Ew ca lêre deçîne ser çi? Deçîne ser change of character çûç. Baş e. Kengî biryar bidin mesela lêre me diyar kir ke market ha berz bûne ye. Kengî biryar bidin market de bide dabezîn. Wazeh e. Ba min şo lêre Kengî biryar bidin ke lêre he an lower high lower high başa kengî lêre market li bêrî şewe de bite bullish baza em change karakter pêman dale tamam ew key deriz bî me negot lêre sereta high low weya ketik high low destnîşan kir ew naçe dike çi di xetek dekêşî dike çûç Wasehe, Eger dinya li sertir îndûsmêtekî dî derker û em hayalûhata veguhestin bi navçeyekî dîtir, ew ku ew çûçe jî diçite ew menteqe. Êsta em çûçe bûyte êre. Lêre nema, îş man pê nema. Çunke bo hate veguhestin bo êre. Weya çunke pêşwext êre jî dîsa îndûsmê derkir bûz dirûst kir. Wate îş man bi êre nema. Wasehe, Taze îş man be kî re be êre ye. Tamam. Seyir ken, got yasayî birêk û sirik çi dête bîrê we, katê me got man ke sereta eke şa dibû êma nekine bûs. Belam heke kandilekî dibû we li serê ew şadeşkire bedî ew katê ema dalên bûsekê dirûst we ya xwe teke ew şita neke debîn fey bûs. Baş e? Lû çû çi ji bi hema şêwaza. Eger li binî em çûçek em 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 aslaman diyar kiriye baş e? Eke baş şadû bû ew dibite fake. Eke dinya li bintir çi kandilekî dî be belî negirt. Ekse çû sere. Baş e ew dibite fake. Mesela nêre sereta baş şadû bû weya eme. Ta se fake e. Belam lêre kandilekî dî bû ke em kandile debîte we li bin debît ew şadû ji bigirî wekû rolî pûseke. Seyr ke zû pêke we gire dana. Tawa zor asan e. Ew kat biryarî çûçeke edey. Wazih e. Katek market hata xwarê li binî girt Ewa dê bide change of character. Baş. Katek market change of character درست که جوان dikine qiyas li xota. Bam şiwaza. Mesela era buz inducement bam şiwaza. Tamam. Ewa inducement dîdar kiriye. Ama buza ama buzsekî nuwa ewa de bide lu afwa haye lu başa ewa haye luwa ina bitêra bişket. Katek market era şikan başa ewa çûça. Tamam. Katek şikan debî çawarê çi bikey. Eke li binî polbekek dirust ke bo îndûsmê dê ciwan e, baş e û yek. Eke dirust neke te tonî biçî lêre li ser li dûr îndûsmê tê bigerî. Baş e belam girîman û ciwantir e rastî. Eke polbekek êre dirust kir wekû bûsek wekû bo îndûsmê bo me diyar bît. Çaware ew îndûsmê de deke der bikat eke êre POI yek hebît dox POI destnîşan deke û lo sêl kirdin. Wazeh bem şêwaze ye. Tamam. Aku lêre ba biçîne ser êre. Aha katek em change rûy da gotiman ke pêwîst wan be çi pêwîst wan be pullbackek dirust bikat baş e lêre ke pullback dirust kir tamam ew bûsî dirust kir em pullbackê de bide çi de bide inducement katê çawre ew inducementa dike derket و lêre ji de bide POI'yekî ciwan çunke pêşwat êra pullback ve pullbackekî dirust e. Êre debite pullback ew debite urdeblik ve şêwazê urdeblikê debite POI. Katek êre ji xwe li POI da hem werkî tuwanî da bezî du bûsî dirust ket ve bûseke jî bikite çi bikite bûsekî valet wate çi wate ême lêre dekîne çi li war hay. Nabê bi dahatû êre dîsan bişkete heke şikeste ew debite bolîşeke dîsan. Tamam. Îsan lêre market îndûsmêntek derkerd we tuwanî bûsekî ji dirûst ket wate çi wate em li wer haye dê hita veguhastin lû kîrê lû lêre baş e êre de biten şûnî çênceke wazih e eh ew zanim zor wazih e Em şêwa bû dabezînekeş eger lêre ke li wer hayşkan bû change karakter Edu çawarê îndûsmêndekî degê derbiket paşan POI ke bûsî dirûst ke dê endonîsî lû werhay çi efû heye lû. Dîv de ger meselen inducementek derkir û û bûsek dirust kir ew ku te ew heye li we dête veguhestin bo êre. Waziha? Bo çine ser ney nimûne çartî bo wî pite tê bigeyin. Nêre cemaat min pêş pişne ser nimûnê çartî min tiştekî giring pêtan bilêm. Ew îş ke min lêre nenûsra bas lêre bi şêwazekî kurt pêtan delem. EX baş e wate extreme order block tamam. Extreme order block wate çi yani kota order block. Ewa kengî dirust debî cemaat. Katek ême li menteqey li werhay ke mesela girîman lew menteqe baş e. Ew menteqe ne êre ne ba biçine êre. Lew menteqe girîman baş şêwazekî cantir bilim. Ê katek etu sê pullbackê hebît baş e cemaat girîman aho yek du sê baş e. Êre ji girîman heye li we. Wazih e? Katê yekem pullbackê deşkênî etu dekeçe inducement. Duwem pullbackê dekeçe PY. Baş e. Sêyem pullback debite çi extreme. Wata ew extreme ji beşê dirust debît beşê wezî order block order flow wekû PY ye. Bes çek kurte order block e. Wazih e debite extreme. Ew extreme hemû ku lekin kîj menteqe lekin higher low ye. Lekin higher low li wer heye. Pêş ew bite çûç. Wazih e? Yani taw kota kota order block yani ziyade naçit. Wazih e? Yani zor zor aslında bu têgeştin ew extreme. Ha girîman ku girîman با êre bilên ew higher low bû pêş wext baş e. Girîman êre PY kî hebû ew te bite taw kota order block ew te bite extreme wate kota order block bû çünke lekin higher low ye. Ha zor asan e têgeştinê. Ha an girîman êre em bû se dirust nebû ew inducement e. Ba bilên êre çi hebû? Êre PY kî hebû baş e. Pêş em bû se çi dirust ke tamam. Êre PY kî hebû. Kota order block kengî dirust debît lekin higher low. Mesela ew kota order block e debite çi? Debite extreme. Taw. Kota yani اخيرا واضحة لكن كده هاي اللويا بس بمشي انا زيادة واضحة بەم شێوازەیە ئێ بەڵام کاتێک ئەتۆ گریمان inducement ت هەیە بەڵام یەک order block ت هەیە ناوبەنی ئەو inducement ە بۆ higher مەسەن ئێرە نە lower high مە هەیە جمال ئێرە lower high مە هەیە وایە پێشوا ناوبەنی ئەم lower high ە و ئەم inducement ە بەس یەک order block ت هەیە کە ئەوش ئەوەیە ئەو کۆتاوە تاوە دەبتە extreme ینی کۆتا order block ە واشە پێویست ناکەتە PY بنووسی وازحە اینجا بچنە سەر نمونە جەماعەت کە لێرە دەبینین سەرەتا ها ئەتۆ هەموو کات ئەها لە structure دەستنیشان دەکەی کە کەنگ بوویتە چوچ market لێرە سەرەتا دەهێین سەیری کەین کو بزانین کەنگ بوویتە چوچ. ئێرە pullback ێکی دروستەوە نیە پێش ئەم دابەزینە بکات ئەمە بەرزترین candle بووە باشە بنەکەی دەرکراوە وازحە بنەکەی دەرکراوە و BOS ێکیش دروست و BOS ێکیش دروستە و تا ئەمە دەبێتە pullback ئێ market دەبەزیە ئەم inducement ە دەرکراوە چونکە یەکەم pullback ە و توانی BOS ێکیش دروست کرد واتە چ واتە پێش ئەم BOS ە دروست کە inducement مە دەرکرێ پاش BOS دروست بووە واتە ئەمە دەبێتە چ شوێنی higher low. دیسان market دابەزی و بەرز بووە ئەمە ئێرە نەکنە inducement جماعەت بوو نەکنە inducement ڕاستە pullback ێکی دروستە وایە ئەها pullback ێکی دروستە پێش ئەم دابەزینە ئەمە بەرزترین candle ە بەڵام BOS ی ئێمە کە ئێرەیە عفو BOS ی مە ئێرە valid نییە واتە ئەگە ئەم BOS ە valid نەبیت ئەتو ئێرە ژنۆکە pullback نەبتە inducement ش وازحە ئێ واتە ئێرە چی inducement مان نەبووە market هەمە ئێکسا دابەزیە لێرە سەرەتا لە بن ئەها مەگوت لە شوێنی higher low خەتێک ڕادەکێشن بۆ change of character بەڵام سەرەتا ئێرە shadow بوو دواتر چاوەڕێ دەکەن ئەگەر market ها بەرز بوو ئەوە هیچ fake ێکە بەڵام ئێرە کەنگی کرە بەدی ها لێرە کرە بەدی دەبینن ئێرە candle ی لە بنی داخست لە بن ئەو shadow ئەوە دەبێتە چوچ ئەمە چوچەکە ڕوویدا باشە گوتمان دواتر ئەگەر دنیا چوچەکە ڕوویدا ما pullback ێک هەبیت بۆ inducement ە ئێرە pullback ێک وازح یا جمە پشێکی بن ئەکرا ببورن جبلا ورسمە پێش ئەم ئەم candle ەت بینن پێش ئەم candle ە بەرز بیت ئەوە نزمتر بووە نزمترین candle بوو ئێ سەرەوێدا هەفتیە دەرێ و یە هۆتیا خۆرێ BOS دروست کریوە ئێتەوە واتە بە pullback ە واتە لێرە دەکینە inducement باشە ئەوە inducement inducement مان دەرکرد یەکسەر market هاتە خۆرێ BOS ی دروست کرد. Bûseke sereta vala neba me eke bûsî me vala nebî nabî tu yekser biryarî hayî li wer hayî bidey ha ew ji bizan rast ew ez min negotiye me zor giring e. Katêk etu Mesela girîman êre ema hemû şad bû başa lesa em bûse hemû şad bû. Etu lêre nakiye hayê lo çunke bûseke tawanîye. Baş e. Gotim li babetekê gotim dawî bûsekî tawa bî belam nimûneyek ser şodûm nem îniva. Belam eger şodû bû etu nabît êre bike li war haya lo şitek han baş e. Ewca lêre sereta em bûse be şodû bû ema ekse biryarî li war ha êre nadeyn. Ew cihan markêt he dabeziye û dabeziye heta li bin ev bûse kiriye valid êre. Ew kota min detonim biryarî li war hayî lû bidem. Wazih e? Duwatir markêtê yan pullbackek êre dirust kiriye cimat. Pêş em berzbûne biket ema nizimtirîn kandil bûye hayî wê derkirî pişnigê dabezî. Wate me pullback e. Êre bi têre wî çi ferq niye. Êre ew inducement we baş. Êre kota OW ke cimat ha gotim heker mesela beynî inducement û li werhay bes êk OW ke tabît ew dibite kota OW mesela ew êkem OW ke bes ama wekû nûmunekim înawa başa cima heke ew nebite OW tamam çünke OW ki imbalans maniye başa. Ew ne bijî ew imbalansa bes em imbalansa دواتر لە باوەتی backtest ەکان پێتان دەڵێم و میشکین گوتێک نەچیت ئێرە بەس وەکو نمونە من گوتیە وەکو دۆتەی بگەن لەسەر extreme ی ئەگەر ناوبینی extreme و ینی inducement و lower high بەسێک order block ێتەوە دەبێتە extreme باشە گریمانەوە extreme تەمام خۆی لێدا و دابەزی و توانی boost ێکی نوێ دروست کرد ئەدو چ دەکەی ئەم lower high ە دێتە transfer کردن بۆ ئێرە وازحە واتە ئیشمان بە ئێرە نەما تەمام دیسان market ئێرە چ کردیا جماعت دیسان market ئێرە بەرز بووە ئەها ئەمە pullback ەوەیە ئەها دەوازین بەرز بوون پێش ئەم بەرزبوونە بکات ئەمە نزمترین candle ە high ە وێ دەرکری دووەتە هاتیا خۆی کریە boost ێکی دروست و تەمە pullback ە باشە market بەرز بوو ئەم pullback ە دەرکرد باشە ئەها سەیری بکەن جماعت کوسمان مەین ترامپ بۆی دەکەن چ سەیری بکەن کو small money ترامپ sell ی دەکەن لێرەوە ئێرە دەکەنە order block و شتەکان مەسەن ئێرە هەموو لەوانە بکەنە supply demand zone سەیریە کو ئێرە داخل دەبن دێتەوە market داخل دەبن دێتەوە داخل دەبن حتا مدار دەکات دەبینن ئەوە small money ترامپن وازحە ئەوە inducement ی دەرکرد دواتر لەو induce ەی کە دەرکە هاتە خۆی توانی boost ێکی ڤاڵت دروست کرد ئەتوو دێ ئەم lower high ە دێتە transfer کردن بۆ کرێ بۆ ئەم شوێنە وازحە واتە لە داهاتوو ئەگەر ئەم شوێنە بشکێ دەبتە چەند دەبتە change of character چونکە ئەمە خڕ دەبەسینە باشە باش لێرە ئەجا دەچێن سەر continuation ەکە هەمە باسی ئێرە کرد وایە کە ئێرە بشکێت تازە ئەو ناوچە ئێرەیە وازحە لێرە دواتر market ئەها سیرکەن ئەوە دەبتە inducement وایە market ها ئەو inducement ە دەرکرد market هەوڵ دا بشێک دابەزیت بەڵام سەری نەگرت ئێکسە بەرز بوو ئێرە بەسەری کە دەچە لەسەر ئەم چوچە کە دەچ جماعت کرە بەدیەوە دەبینن ئەوە بەدی وازحە وەتەوە change of character تەمام گوتم ئەگەر لەسەر change of character چی pullback ێکی بکە بۆ inducement جوانە بەڵام ئەگەر نەکە دەچە بنتر باشە مەکو ئێرە ئەوە دەبتە inducement بوو چونکە پێش ئەم دابەزینەگیریە ئەوە بەرزترین candle بووە بنەکەیش دەرکراوە وەتاوەدە بتە pullback وە boost ەکەش وازڵدە ئێرە دەکینە inducement وە ئەو inducement ە کاتێک دەرکرد و market بەرز بوو boost ی دروست کرد ئەو کاتە دی چ دەکەی ئەو high low ە دەستنیشانی ئێرە دەکەی واتە نابی لە داهاتوو ئێرە بشکێت ئەکەی داویش دیسان بتە change of character چمە لەوانەیە لهونگ بچێک قورس بیت بەڵام ها لەوانە فکر لەسەر بێ ڕوتان کەنگی داخل بین نزانم چ trade بکەم شتم وایە وازە هێشتا بابەتێن دەما پشت ڕاست بکەم وە کەنگی داخل بی ئەوە بەس تێبگە structure چیە چیە یعنی ئەمە کو بریاری ئەوە بدا ها لەسەر ئەوە هە بەردەوامین بوو دابەزینی بۆ sell کردن بۆ sell ئێرە ها sell بکەین کەنگی بڕیاری بەرزبوومان دا واتە لێرە لەسەر ڕاوەستین چنە سەر بۆیە ئەوە بۆیە ها یعنی زۆر مهمە structure کە structure دیار کرد لوت inducement دیار دەبیت ها بە جوانی ئەتو ناچی هەموو شوێنە بکە inducement هەموو pullback ی بکە inducement هەموو شوێنە بکە order block و شتوە نییە ناچی چونکە تەواو لو structure لو دیار دەکات کرێ ئەوە کرێ نا وازحە. Ew çi hezke biçine nimûneka ser TradingView ye. Baş e cimat ewa nimûnekî ser chart e li Euro USDT time frame ê rojane ye. Sereta ekem bînêre di vî şêwazê di structure diyar ke ewe debite inducement weya çunke lêre ema pullbackekî dirust e weya pêş vê dabezînê xirê biket kiyan berist afû beristên kandil bû ev e weniye êre tekîne binekê la da piştîngî bûsekê ji dirust e weta debite pullback piştîngî me çi pullbackî dî nîne çunke tu neşî mesen êre taze bike pullback bijî ewe dabezîne Bi nûyê derkê çunke hişto bûs me vêre dirust nekiriye. Yani ew hişto nebe pullback. Baş e. Haliyen ew simamayên Trump nêre daxil bin. Ew bite inducement. Wazaha. Eh, simamayên Trump êre daxil bin. Berê xwe bidinê cemaat. Ev simamayên Trump taze halin êre daxil bin. Baş e. Berê xwe bidinê ku dê market şêwazekî derket zivana şirînê rastî. Baş e ewe sima mayîn Trump hav nederê baş e ewe inducement me. Me çi got? Me got heger marketa şiyo inducement derket û market çû şiyo êrebkite bû sekinî yani em nişin biryara hayelû êre de. Waziha? Tamam. Bu berê xwe dîna marketê. Bişiyozî market berz bû heta dey Eh. Haliyan bûsê me çi dibe cemaet bûsekê vale de weya. Yanî berê xwe bidine çi bûsekê vale de baş. Ew bûsekî nû Yani çi? Ez ê bêjim xwe madem min inducement derkiriye û ez şim bûsekê dirust kem ez dê him biryara hayelû êre de. Ev hayelû min destnîşan kir. Yani dahatû do êre bişkê dikime çi? Dikime change of character. Waziha? Ew change. Baş. Dê heyne êre piştî ev bûse min çê kirî dê çim berê xwe dime inducementekî. Dê haliyan evet bite inducement waniye şik tê de niye. Ve evet bite inducement. Çünkü bû pêş vê dabezinî biket ev beristîn kandilê raş bû. Bi nêwê der kirî êre baş e bi nêwê der kirî piştîngî bûstekî dirustê dirust çê kirî û tewaw. Piştîngî piştî inducementê min çi ye eg ez bêm vê urde blûkê bikime PUI ehevê urde blûkê baş e ehevê. Ez bêm bikime PUI cemaet bûna bide PUI lawane bijî êre imbalanse hey bes kengî imbalansê İşkal keftiye êre ha çünke bu êre ê xwe lê de cima seyr dikin ha êre marketî geştiye piştiya berz bû yani çi şûlî pê hatiye kirin em bijînî ve mitigation wede şûl pê hatiye kirin en mitigation wede şûl pê nehatiye kirin yani ez vê nakime ew de blok yani nakime py ya çima benter çi dî me heye girîman hemû şihan cemaat em urde bloke şoya raş waza êre şan yê xwe lê de ew şûl pê nehatiye kirin Evê şîn ew êre çêbûyî. Hîn bînin we. Ev nayê te çêkirin bo çimkî êreyê xwe lê day. Heke êre xwe lê nedaba taze do kar înî bes êreyê xwe lê day ez jî şûl pê nayê nekirin. Baş. Pêş vê hemî berzbûnê biket eve nizimtirîn kanal ew raş bû we bes ewê jî şûla xwe kirî berê xwe bidine cimat heke tu vê xirê jî bike ewê jî şûla xwe yani me çi û deblîk bî menteqê de nîne. Ev babete di çitel babetekî dî de înşallah dadu de di behs kem wextê de çi û deblîk ne min market hewl de çi biket. Bes corê bo bizanîn wekû structure ev inducement me taze hey do çi lê baş e. Ev inducement me kirine derê baş e sima me intira me kirine derê piştîngî he hata xwarê Îca ev sewî babetin mînî heta em gehîne cemaet paşê hêne sevê nûmînê de bû şerh kem ku bû çî market heta êre ber dabezîna xwe kir. Wasa heta vê navçe bû çî market dabezîna xwe kiriye. Tamam. Piştî em vêre teekîd bîne ve market di bere berzbûnê çî heta êre ku bû sekî nû ye baş e êre. El muhîm e inducement de derkirî. Ev tiştekî muhîm e. Wextê te inducement derke tawa. Baş e ev e bûç. E. Seyirken êre de berzî market. E. Ev berz waniya. Berev bû sê nîve tişt. Wazaha. Ev dê batî gehîne tamam cima dê mesela numune de bûng bijime ev da bezîne bû heta wêre hat û piştengî berz. Ev bûs çêbû. Em li çi bêjin axwe? Madem me inducement êre derkî ma bûs çêkê bûsekê balat ev li wer haya dê heta vegostin bû êre. Waya? Dê nizimtirîn astî diyar key pêş ev bûse dirust bû. Baş e? Yanî ev çûçe dê heta êre. Taze meşûl êre nema. Wazihe? Wa şul wêrê nema. Eh, taze ez hez dikim vêre jî dîsan tu vîdeo bi rastî bêjî xwe pirsî aya ebedê bita pullback yan ne. Yani mebestim êre dê şemkî me inducement yan ne. Wazihe? Vîdeo bi rastî ne û biryarê bide. Baş e lêre em neşimkîne inducement bo. Pêş ev dabezîna rûy da yani ew ne bi çawa berê xwe dibêje inducement e bes pêş ev dabezîna rûy da û kandile kîş berestîn kandil bûye ev ê şîn weye eh ew ê şîn bi nêwî der kiriye der nekiriye yani çi pullback niye ke pullback nebî çi niye inducement niye wazihe kîlê bûyî te êre bûyî te berê xwe ev pullback e bû çi ev rûdan ev pullback e çünkü pêş aha ev dabezîne hemî hû bêta xwarê baş e berestîn kandil ev ê raş bûye ev e E, bi nêweyî derkirî we ya taw. Min got em got kandilekî derket yan hezar kandila derket muhîm niye bes bi nê bûm derket. E co êre de bi nêwê derker piştêngî çû şiya çi biket bûsekî dirûst ket yanî taw ew dibite pullback. Ev pullback jî dibite çi cê inducement derket. Dinya serî çi pullbackî dî dirûst nekirin. Waziha yanî li sertir çi pullbackî dî dirûst nekirin. Tamam. Lêre ji da eke em vê bikîne tawa bi axîr ûrdeblûk êre ye bes ev şûla xwegîrek em şiyan vê bikîne ekstrîm esa êreyê xwe lê day. Li vêre ji da ev ûrdeblûke ew jî şûlê xwegî em jî bi kar nayînîn. Ew jî dîsan dibiçite ser babetê dîv da bes çorê bo îndusmê dikî de derê. Baş e. Ev market hata xwarê simamanî Trump hede hewaldan boyken. Hey boyken boyken heta xir haftîne derê vî şewazî. Waziha. Piştîngî market çi kir? Bela xwe necima. Me got êre hayelluwa nawî bişket. Weya me got êre hayelluwa nawî bişket. E taze haliyan êre binê wê hate şikandin be bedî. Bela xwe ne bedî eva bedî me. Baş. Me çi got? Me got madem yani eva çi bû? Eva berzbûn bû. Weya market her berzbûn taze dibite çi dibite dabezîn. Baş e. Me got heger çûş rûy da Market hate xwarê polbekek bû me kir bû inducement tiştekî ciwan e. Heger îş nekir em dê hewara xwe bikirî ben bû sertir. Meselen sertir kîrê heye meselen ez çi dibînim êre. Eva polbekekî dirust e weya ha. Dabezîn berzbûn dabezîn baş e. Pêş vê berzbûnê biket ev kandilê raşt bînin. Ew ew nizimtirîn kandila wî şîn weya. Serê wê hoftiye dere û bû site jî dirust e yani ew polbek e. Ez îşim êrekî me inducement eger dinya Xwarê çi inducement dirust neke. Eger xwarê inducement dirust kir ez vê yekê me çi? POA. Wazaha. Wa berê xwe birîne. Eh, eva çi sere. Berê xwe ne cima. Eva kîna da xarbin eva urde blûke ev simamanî Trump kartîn. Berê xwe eva simamanî Trump da xarbin berê xwe birîne. Hata xwarê. Berz bû. Hat ber he yani ku daxil bin berê xwe birîne. Hata xwarê çi sere çuna tê ve hata xwarê çi sere çuna tê ve heta axirî çi kirî heta axirî derkirî waziha axirî derkir eva dibite çi dibite inducement waziha ew inducement eva bîram te akademiya xwe de min got yani çend euro li vê mentaqe bû min got ew simamayê Trump dihe derçin yani euro li vê mentaqe bû baş e min got ew simamayê Trump hedî derçin hewl dan euroyê bayken Heman şêwe wekî min derçû me got heta PO ji dê çît. Baş e. PO me kî re cima piştî inducementê ev urde fila bere xwe bidine. Dabezîn berzbûn dabezîn weya lê çikey vî bindkî û vî serî dikîne çi dikîne urde fil a urde fila dibite çi dibite PO. Baş e. Piştî PUI dihên berê xwe dîne çi cima, dihên berê xwe dîne çi UW kene ser wê de dibite extreme. Meselen eke ez bêm hevê UW kê bikime cima, hevê şûla xwe yo kirî bû şûla xwe kiriye aha êreyê xwe lê day wazihe a êreyê xwe lê day. Eh ev nobite. Em bîn evê bikîne evê şîn xira masnê çunke ew berstîn kandil û pişt wê dabezîna qurs ew jî li êre da yo xwe lê da dabezî yanî me çi û ser wê danîne. Min got teng wextê me çi û nebin sertir ta ew POA dibite çi? Dibite ekstrîm û Waziha? Eh taze jî eweş bû sêmeyê nû ye bû dahatû. Baş e? Eh taze ewe çû sere El ekstrîmê de tamam. Eca lêla de em ekser daxilî marketê nabîn. Baş e çunkî hinek simamanî konsept teyên. Ew em kartîn vî şêwazî niye belam hinek vî şêwazî kartîn ekser dê çiken sell limited el ekstrîmê de danin. Ev vî şêwazî stopê xwe dana se extreme û tîpê xwe dana bûseke bes market etkite derê vî şêwazî çunke tehamil nîne. Înca em tiştek me heye dibêjin confirmation intertie wextê em tekîd bin sehendê ayo dibêre dabezît yan ne wextê mitigation diket. Înca lêre de em ez ê dibînim ku ew zanîna min hey çi confirmation nedawete bi hûndê ku tu bi chatê de yekser. Em ne wekî siwamanî ku CVD bikin yekser biçine bazarê de bê confirmation. Em xwe tekîd keyn wê cem biçine bazarê de. Em kengî tekîd wê covêre wextê ya ebe extreme ew ku te de derkirin vî şozî hesab ke ku inducementekî dikite derkirin yani hesab ke ku siwamanî trapekî taf te dere yani ew ew her yê dîna kortîna wî şozî ke nedere. Waziha? Aha îcar şinê ku em vê re daxil bîn çunke em teekîd bîn ser bazarê em ê re daxil bîn heta ku bû sekê niye. Baş e berê xwe de siwan manî ku sip çi şêwaz daxilî marketê dibin cimat. Yani tu ev çawa berê xwe derê tu zanî ev berzbûna û kirî çi sebeb e? Sebeb ew e çunke ha siwan manî konsept sêlên mezin dikirîn. Wextê tu sêlê ji kê de bîte muşteriyê çi hebîte? Muşterî boy hebîte. Boyê wekî min û te wî dî wî dî wextê nazin Zanistê bi kar înin, dê hewl dan êre boyî ken. Ew dê çi ken? Siman manî konsept dê hin vêre sêlên mezin ken. Tê xwest zêde bît yo te, çunke te orderê boyê kirî, dê hête boyîkirin yo te. Dê piçek hewl de piçek berz bît market. Bes ew bes yên wekî min û te ne heta vêre berz ken. Bes madem siman manî konsept wan sêlên mezin ken yekser dê market lewazîneke qurs ken. Dîsan yên wekî min û te piçek dê êre daxil bineve baş e. Dibînî kizda dabazîna ku wisa qurs kireve. Dîsan wekî min û te di êra daxil bine bû bay. Dibînî dîsan simamanî ku sewina te de toftiye derê. Berê xwe bide simamanî ku sib zor zor quwete ha. Yani heger tu ebi ciwanî bi kar bînî tawa. Baş e? Eh. Taze berev kîrê ha cimat berev bûsê niyê te we. Taze bûs jî kira valat bi şewazî wate ez ê çikem cimat wate êre evê hoyo êre min hay dikime çi lower afo lower high yani navî dahatû da ew navçe bişkêt waziha wî şêwazî aha bînim structure çi ciwanî hate gorîn başe û eve nimûne van çend roja jî min behs kirî Akademî ji me got heta POI çî piştî li POI de heta xwarê. Waziha Ev jî berî çend rojeka yani nimûneka cana bû wî market structure. Hîwadarim sultan ne babete bibînîn piçek tehemil bin hewl den yani دوباره به درس بخینە و هەڵدە هەب چەند سەبی یورەیە تازە حالیان لاونە پچە تایم فریم کە ڕۆژانە دەبینی وی ستراکچەری دەستنیشان بکەێت توش باشتر تێگەی و تحمل بن ڕاستی دمهین دەبی زۆر زۆر تحمل بن سە ئەو بابەتت ئازدانە تحمل بن ئێکسا ڤیدیۆ سکیپ ناکە جوان بەرێ خۆ بدەرێ چونکی تریدین پێویستە سەبرە ڕاستی تا سەبر هەبی دە ڕیزڵتت جوان بینی تا سەبر نەبێت خۆدەیەکی ڕیزڵ نبینی ئەوجا سەبرت هەبی سەر هەمیش تێکی ئەز بێژم ئەبە بەس وەکو بژن دەست پێکێکە یامای یعنی دبینی هەنە تشتە زۆر مهم ئەز بونگو بێژم لەوانە بێژی حتۆ نکەتت کرێ بڕۆتوان زۆر تشتە جوان دێ بونگو بێژم باشە هەوڵ دەم هەنگو بکەمە پرۆفیشناڵ بەس چاهنگی ساپۆرتەوەم بکەن الهەمی لایەنێکی ساپۆرتەوەم بکەن لایەنێکی پۆستکردنێ لایەنێکی تو مازانیم بزانی برادەرێکی تەشوری ترێدینگت کات بینیە ئێرە بەرە خۆ بدەوی ڤیدیۆێ لە سوشیال میدیا چ من بەڵاو بکەن یعنی ساپۆرت تەمام بکەن وەختێن کو ساپۆرت تەمام کرد ئەج دێشم ساپۆرت تەمام بکەم هەمی وەختەکە. هیوادارم سوودتان لەو ڤیدیۆ ببینیت. خواتان لەگەڵ تاکو ڤیدیۆکی نوێ.